Halo perlok mentapat ngatan hang nih ha. Lạnh màu xiang. Thế ngomot ban lệch cái, ngomot ban lệch cái sa. Kawe kita ka, kadang kawe ka spot itnat ha. Kapdan sarum nya nekas nang kadang sa the sarum. Tem tai dang yat nang ne. Kita kasih ngi dan lain ngot. Kita angup di pelok janga kita. Lak yat mat. Kita perlok sepen EFP dan pum ai ksak itnat ha. Ini jaka hana kesenam. Wah, ini kan istri. Mentama perlang ni. Nang poy kan dekat parking ni. Jadi ada orang ni kali kalan. Ada kali ada sampai. Ada melat mana. Mana satu sarum. Kalian kalau itu ha. Oh, sudah sini lah sudah tu. Nah, pelong dia ya kejap suah. Ka trek rekam dajengai kan kadang jan. Berapa menit ane setengah ta trek kia ong ta tang ma tip su pagi ba tuat paniat ta kabang his kentai te oh apa sok sok sana ni perlong nganamut ta kut hang teh haneng dala pet ha menta pat kata kapoi seduk sana tuh. Kalau parah nanti. Hah? Ano, may? Malik, saya malik. Ada malik, bara malik. Itu yung bara malik. Tahu na, ay. Berdapat ni ya bu nak aklik hang ni. Akhiat mah bantai gini. Allah. Saya ingin tanya akhir. Perlu. Minta sih ke kadum bah ke mana? Oh, best berhenti pasien dekat mam ni nak mah. Saya minta labun berhenti footpath dah bilat dah. Buat begini hal kilong long shwa kini oi. Oh, kabut tut mah. Pada mana telai? Pulangnya ya telai ni. Kita yasna kadang lenti tepet kadang hap yat ni nào nếu telai hapat nếu telai hap jam tu sak đi quay bắt saya perok mentapat ni lah ya poy tat hang ni ha pung mentasi ka best ha ka ka he ha sai ru nang ta ka pung teh haneng ru Kabiang ha kaum tetap begini ye maksudnya. Oke, selamat mencatat ngelak dan hang nih. Langsung iya sih.
Oh, kita. Karena yang perlak sampai ngap iya sih. Kapung. Lapoy. Nih pung. Karuksat. Lain antre hajirong. Hah? Tuh, pung tuh. Tengah jeng tuh. Tapi ni nak yung nawe gas upan jeng nak. Payangan. Warm up. Paswa wan jeng nak warm up sah. Yes. Naik kan siram. Naik kan siram. Siram. Cut. Lihat.